Khoroksa mentally unstable umor kasukya siklino romphreimani koksilsamung kasaka amchaini khoroknwi borokni mungwi. Patimungno twi amchaini lukurok saimankha hinkhe no mono thanao o khoroknwini mungwi khlaijakmani FIR. A patimungno twi kok sanani thangwi amchaini bwrwirok saka, borokni amchaini khoroksa mentally unstable umor kasukya siklino amchaini no khoroknwi borok romphreikha hinwi o sikli romphrejakmani koktwma mankheno amchaini lukurok thangwi mono thanao khlaimani FIR. Patimungo kwrwngjak tongnairokno romwi kwrak satung rwjaknani samung tisalaikha. Actually khai to o chwrai hwnkhe to chwng nok gana no. Bini bokhorok kisa kam khaiya ta. Bwrwini da? Bwrwini. Acha. Bokhorok kisa crack hai da. Mane abul tabul kam rok khaio, kaham hamya siya. Tirok ta. Acha, o je chwla rok je miya khoroknwi hin samani, bo le tamo bihik bwsa gwnang da? Borok khai to susto no, borok khai to kam khas khai chao no chwng nugwi tongo. Bihik bwsa gwnang. Kaisa ni to chwrai kwnwi. Tei masa hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwrai kaisa. Borok sai mano chwraini, o bwrwini o bokhorok hamya hinwi. Kaisa o chwraini buma kwrwi. Buma bo thwijak, bupha bo phung ai khe kam khai chanai jaba, kamo thango. Bwswk rok boyos wngkha na bwrwini? 13-14 rok wngkha na. Aswk rok no wngkha na. Chwla rok khai? Chwla hwnkhe to 30 rok, 30, 32, 35 rok tongnai. Acha, nwng parani hisabwi norokni o je gotna goti thangmano tamo sana muchung amthai je miyani gotna wngwi thangmano nwng twi? Naidi obo khai to belai kheno samung sitra, samung hamya, ekdom abo selengma sinja ba kirima sinja bo hai. Karon khai chwng nijibo chwng tabuk kaijak borok chwngbo safety ya bo hai. Karon khe je jaga chwrai kunu bo unmature 13-14 bosor bo safety ya, chwngbo safety ya. Chwng obo haino joto amtwirokno mane prosason jate kwrak khai nainangthung, kaham khai nainangthung, bono usit sikha rinangthung. Jate bobishoto je kunu chwrai khonai ba buma bwswk porjonto riyokya chwng news rok nuk tongo. Oborok jate wngnai wngya twi khai borok mane kwrak khai mane obono tini bo masa wngano tai bo wngano. Mane kaham hamya tojonto khlaiwi. তো দুখছে, মেয়ে ছেলে তাহলে বইয়ে রয়েছে। মেয়ে তাহলে দাঁড়ায় রয়েছে আর কি, দেখছে। তো আমি দুঃখে তোরা কি দেখো দেখো আমি বার হয়ে গেছে। তারপর আমি কিচ্ছু করছে না, ঘরে গেছে। ঘরে গিয়া ওই আমার পরিবাররা কইছে, এরম এরম। পরে মানুষ শুনছে, আইছে আর কি। কয়জন আসলো তারা এ সময়? মাত্র মেয়ে তা ছেলে তাদের দুইজন। আর নাই আর। ওই ছেলেটার নাম জাননি? আরেকটা ছেলে না? না, না, যে জায়গা আইয়া দেখছিল। নাম তো সজল, সজল। সজল কিতা? চাকমা। বয়স কত হইব? বয়স তো এটা কত হইব? 26-27। বাবার নাম? বাবার নাম তো জানতাম না। Abokheno amchaini bwrwirok sanmung tisaka. Bwrwirokni bagwi mungsa thaio phano kwrwi safety. Bwrwirokni safety no uansugwino patimungo kwrwngjak tongnairokno romwi satung rwjaknani wngthong hwnwi. Hasteni dalbidal thaio salbrumno bwrwirok romphre sokphre khlaijagwi tongo, phiyaba tabuk phano bwrwirokni bagwi kaham naikolmung rwwi manya kho hwnwi khakamung hasteni sinimwnai lukurokni. Nangtrai belai simi khorangni kokthum chini khorang.